Labangso channel kelang ketheklong atum an ke neli ahin pen alangtum aphan kardom chepilo, kardom. Pini neli puthot netum achetai along chevangthu alamthe abang ke lahelo. Neli arni kongko pen ta ningjeverlo lapen ningjebomji la. Athe kopi apotlo pute katherak dokok lapen ning oi dokok. La kopilo, ingjir atum kacheplang kechokche lapen pinsomar ta adhek pen adhek pinsomar atum kacheplang kechokche alam aphuthak. Lasi langdam-iklo, nang kedamtang ahut ta neli kaningje lapuson do. Ako pini arni nangklangthulelo. Onima Kropi alam chethandam-iklo nang. Onima Kropi lake langdam pulote neli ingjirlo, neli solo, neli nilo. Nangli pen ajok neli nangchiklepo. Ne ba nangli ponupo. Ba nangli ikpo. Ba nangli mupo. Ne ta nangtherak duklo. Athe bang hasi kipu longchotji ma pu non ke nangliphan. Nangliphan ma pute non ke neli methang along, neli so ingjir pen ke neli along cherukloklo. Lasi nang Onima Kropi nang ajat pule pu sita, ta nang chingkilo chingkilo ta itum khei hian khei hian labangso alam thang alam ave. Puvoiphit seta non nangli akaprek, akhei kaprek, longri longpat kadokave Karbi solangdo arat abang akhei atum ikedongset ikedong, ikelangset ahut nangli abang chere nangji pu ahut abang klem chinam. Nangli inut akechokchepik abang lo. Nangliphan kosonsi nangvi nangpo? Nangliphan ko-an angdengsi nangpon nangpo? Nangli chechini ma? Athe ke nangli ot nangli dur ateng pulo tangte, nahok ta nangli kedo thai avelo, nangliphan ke thonti thonvar nangpo. Labangso alam aphuthak along ako rong asar pu atum, kadokave arong asar aphan sitame neli pachinidam alamthe abang lahelo. Sar amei ahut kachipudam, kadokave rong angbong kachingsai chipajut un ta nangji alam ke kaprek kapdamde ra rong asar atum aphansi apor pi nangji. Aman apeng pen, aron atang pen kangsai longji aphan, kangsai thekji aphan. Non ke netum aphan nangpangsai longle. Lapen ako hala ingjir atum asong, Women Justice Forum atum aphan tam, la nena atum ke punu thulang sar amei ahut. Latum kangsai kabisar kindar a-ot ave, lapen aron ave. Lasi non neli ahin pen ta pudamlo, non nanglitum akengri nanglerok aphi, nanglitum kangsai thekthe pu arong asar, nangli rong asar chu nangnelo. Nang rong komat ma thek muchot ri muchot nangso chinine pute, pangri abang do nangkokji, pangdon abang do nangkokji apot nang sar kecho sar le avelo ke. Sar chu nangnelo ke nang. Nang sar kecho pen ajok nang rong, nang mekar, nang methur pu nang non kachetheklongbom atum. Lason athaksi nahokbompo, ahok kangsai longle apot manghu mangrambompo. Nang sar chu nangne soteng pute achoi masi chingchoi nangnelo na. Lalo, lasi jasemet rong asar atum ta nonke ingsai thekthedetlo. Ha nangtum ingsai ri, nangtum ingsai det te ba aron ave pu atum aphansi ako nang hodai damthu. Koson pen koson o lake. Lasi labangso aphuthak jasemet rong asar atum neli arni ongko bata ningje. Kadokave arong asar aphan pudamde seta inut banghini, mek theklor theklor arong asar atum, arong kechari nangji a-ot adur thang chiji ne pin pensi rong asar kachekrongdun atum ale ave-ong. Ili Karbi kurpho arat angbong pusi neli arni kong-o bata ningjever. Lapen laso ateng pu ke ningjebomji lang lapen ningje nangkokji, athe keme kechok ke kenangsot. Lasi jasemet ako neli pudam thulipo, eson alam do thuiklilo ho. Hala tangka ta demand dunlilo. Rong asar pulo neli kaningje buhurdetlo, 5 lakh pudetlo, 5 lakh kali. Kochoisi 5 lakh pen 50 hajar. Ako labangso angbong dolang, nelitum ingsai thekthe ong amat ingjir atum si pangsailo. Nangli ke ingdeng isi buhur detlo. 5 lakh ningje detlo, 5 lakh kali 50 hajar. Nangli kabuhur ingdeng hini lo. Lapu pulo tangte. Jasemet nangli abangke non rong asar, nanglitum rong asar amei. Nangtum rong asar amei aphan ta nangli karkan jetlo. Athe nangli ingsai si tangdetlo ke. Ingsai pu ta nangtum amei aphansi labangso alam ke kepachethanglo. Ko kangsai si ta nanglilo. Lapusi jasemet abangke non akangsai abangke nangli ingsai thekthe, thang aron atang chinine le pute. Nangli rong angbong jongsi komat me arloso komat me apinso lason a-ot-i pen kacheplang do le pu tangte. Hijik thang oi latum aphan ke. Api ichet chet ari chet chet pachingthang re noi. Doi Karbi Solang Duar tar palang thunang an arpu non an pamon. La-an avelo neli non pu damji abangke. Un-an aduk alak binang pu. Jongsi nangtum aron ateng pen ingsai thekthe pute. Lason ma ingsai thek mati. Bonta pathiri. Aduk alak bak un-an pi noi kapatherak meme ye kamon an klem oi. Klem nangpo lake, ingsai thekthe tangdetlo ke nangli ta. Hala abang klemvek nangji. Na poisa ka-demand. Poisa ka-demand pi aphan lo lapulo ta arlo arlo pen lapuson lapuson klemdun non. Anke poisa abang longdun bin pu botong kachingvai thurong ma pina son atum he. Poisa ka-demand. Lapu klemlo le pute, poisa abang longdun bin po ke pu. Nanglitum kachingvai arlo arlo nangtum rong asar pen chenglo kachingvai dun do man avelo lake. Nino ta poisa si ka-demand, ta poisa si ka-demand. Poisa kachi-demand pen lahai, i-ok ivi lapen bang akhei atum pen charvo chingchek-i, asim sim en thurong le pute lake kechok-ik-elo. Ako lason son bang aso bang akhei pen lason abodnam kedo le pu tangte lason atum aphan ke, api apo kachepon chot kali, hala api apo atum ta adai che-en nangji. Rat aphan kephangno, Karbi kurpho rat aphan kephangno atumlo. Non kevangji arni pen abangke jasemet. Neli inut pen kaningje dam ateng abangke lahelo. Neli rong non, lapen neli area non, neli keson thekdunlok pute neli abangke. Jongsi ingsai abang ave le pute neli kangsai dunlo. Neli kangsai abangke lahelo, social media kadokave pachethang-etpo neli ke. Jarji lakle, ho, hala. Eke phophe pinpin atum aphansi hodai thurong neli ke. Lason ke pamekor, pamekphrok, pameker atum aphan ke pirthe alanglitum kedo pen ajoksi pirthe amonit atum kesung nangji abangke neli kroi masi ingtungte lapen kroi ta kroikre. Lasi rong asar jasemet nanglitum charjak ra kangsai aron chepethirthip non. Ako nangli ingsai un-e, ingsai thekthe binong le pute nang rong asar chipu akam masa avelo. Non apirthe angbong ke non 5G akai lo. Ajat setame thekrup vungrup archakrup un-e-e le pu tangte. Achoi ma chingchoidunji akam, la van ma kachudingji akam avelo. Kangni adim mana le kangni dunji akam masa avelo, chetherak chotchot tha. Lason son arong asar neli ingsai thekthedetlo ho, bang masi hodai ronglo ho. Pu alam kaningje arong asar atum ke lake neli ke chokha ta chokha khelo lapen nening to oidun laklo. Neli Karbi kurpho arat atumsi kesung nangji avan kachuding ronglo, katherak avan chuding ronglo. Tot pini neli la kadokave alam angbong pen kelang atum le atum matha-iknon, neli ansi lamthe ingtonkoklo. Kardom.